Roys of Nitro. To record, press 1. To listen, press 2. The system choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic you have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shiur and at the end press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ה' תשרי תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. איך רעד אין א ענין, פאר מען גייט אריין ווייטער פארשידענע ענינים, ראש השנה די הייליגע טעג, געפינט זיך עשרת ימי תשובה, דאס האט אוודאי א שייכות יעדן טאג, דא א וועג צו זאגן אז ס'גייט מתתא לעילא, די ערשטע טאג ראש השנה בחינת המלכות, און מען גייט ארויף און ארויף בדרך העבודה איז דאס זיכער אזוי, ביז מען קומט אן יום כיפור איז די העכסטע בחינה פון מלכות וואס דאס איז כתר וואס דאס גייט א גלגל וואס דאס איז כתר, און טאקע אזוי שטייט יום כיפור איז די בחינה פון כתר. איז דאס איז די אלע דאס איז די שלימות פון מלכות. און אזוי איז ראש השנה מ'איז ממליך דעם אייבערשטן, מ'לאזט זיך פירן פון אויבן, און מ'איז דאס איז די גאנצע סוד פון עשרת ימי תשובה. בדרך אתערותא דלעילא איז דא א פארקערטע בחינה, אבער על כל פנים דאס איז טאקע די בחינה פון כתר איז אין עוד מלבדו, ס'איז נישטא קיין שטן דארט ווערט אלעס בטל, כתר יתן לך ה' אלקינו מלאכים מונים מעלה ממתקים יצא מטה, דארט געבן זיך אלעס אוועק פארן אייבערשטן ווערט אלעס בטל און ס'איז מער גארנישט נישטא קיין שטן. רעדן אפאר פארשידענע זאכן, כ'וויל רעדן אביסל וועגן די ענינים פון ראש השנה וואס מ'האט גערעדט, פון די הפטורות, פון די קריאות, פון די סליחות, ס'דא אסאך ענינים צו רעדן. שטעלן אויף א נקודה וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, זאגט אז דער רבי האט גערעדט פונעם קרעטשמער רבי אז דא ענין אויסצומישן. דער רבי האט אמאל געווען סוכות ביים טאנצן האט ער געהייסן זינגען והיא שעמדה, זאגט ער חוץ פון דעם זאגט ער ס'איז דא ענין אויסצומישן, ער זאגט אז מ'זינגט סוכות אויך והיא שעמדה ווערט מען סוכות אויך נישט חמציג. דער רבי בצחות לשונו, און מ'האט שוין גערעדט פון דעם אז די לעצטע יאר ראש השנה האט ער געהייסן זינגען והיא שעמדה און ער האט געזאגט אז קיינער זאל נישט פרעגן פארוואס. וואס איז די ענין פון אויסצומישן וואס מ'ווייסט נאך טאקע אז יעדע יום טוב אפילו ראש השנה זאגט מען דאך אויך זכר ליציאת מצרים. מילא מילא שבועות, שבועות איז דאך דער גמר פון פסח, אין קרעטשניף אין קארלין איז די מנהג אז שבועות זינגט מען אויך אסאך סידור פסח, בהוציאך את העם ממצרים, דער תכלית פון יציאת מצרים איז דאך נישט מען זאל האבן א מדינה, דער תכלית איז דאך, דער תכלית פון ארץ ישראל איז די תורה כי מציון תצא תורה, איז אוודאי אז שבועות פאסט צו זאגן זכר ליציאת מצרים. יום כיפור, די עגל דאס איז דאך די שורש פון עבודה זרה פון מצרים, און יום כיפור האט מען מבטל געווען די קליפה, מען איז ארויס, איז אויך דא א בחינה פון זכר ליציאת מצרים, אוודאי סוכות למען ידעו דורותיכם, אבער מה הקשר ראש השנה, און בעצם מה הקשר שבת, וואס האט א שייכות צו זכר ליציאת מצרים? שוין גערעדט אויף אסאך אופנים, בפשטות וברמז. די פשט איז, אין פשטות ממש האבן מיר שוין גערעדט, אז טאקע דער שבת, תוס' פרעגט אויך ווי קומט אריין שבת יציאת מצרים, נאר איז דא א יערות דבש ואין כאן המקום להאריך. א פשטות ממש רעדט מען אין די תורה, וואס די תורה ווערט אסאך מאל געברענגט למשל שטייט דארט, דער אמת איז מען רעדט פון די ד' בנים, שוין גערעדט אסאך די ד' בנים, עס איז דאך אלעס בדרך אסמכתא ס'איז נישט אין פשט, ווייל אין פשט וואס דער חכם פרעגט מה העדות והחוקים והמשפטים רעדט מען נישט דווקא פון סדר נאכט, ס'איז סדר נאכט אויך, ס'איז כל התורה כולה. דער קינד פרעגט, פארוואס מיין חבר דער שייגעץ דארף נישט היטן ס'איז גענוג שבע מצוות בני נח, וואס דארף איך היטן כל התורה כולה? אוודאי ווען דער קינד ווערט גרעסער פארשטייט ער אז פארקערט, כי את אשר יאהב השם יוכיח, און ס'איז גארנישט קיין יוכיח פארקערט גאר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אבער ווען ער נאך א קינד און האט נאך נישט קיין שכל דארף מען אים זאגן אז דער חבר דער שייגעץ האט דער אייבערשטער נאר באשאפן, איז כביכול קען ער נישט בעטן פון אים נאר שבע מצוות. אבער דיר האט ער ארויסגענומען פון מצרים, האט ער א רעכט צו בעטן פון דיר תרי"ג מצוות. אבער אוודאי ווען דער קינד וועט ווערן גרעסער וועט ער פרעגן, אקעי אבער פארוואס האט ער מיר געלייגט אין מצרים? איז דאך טאקע די תירוץ טאקע כי את אשר יאהב השם יוכיח, טאקע האט מען געלייגט אין מצרים כדי ער זאל מיר קענען געבן תרי"ג מצוות, אבער על כל פנים דאס איז די תירוץ וואס מ'דארף ענטפערן פארן קינד, ער ווערט גרעסער פארשטייט ער דאך שוין אליין די אלע זאכן. און און דערפאר איז אין תורה שטייט אויכעט, אין תורה שטייט אויכעט ביי עשרת הדיברות איז אויך וואס משה רבינו שכינה מדברת מתוך גרונו ביי די ביי די לוחות שניות די דיברות שניות אין פרשת ואתחנן דארט ווערט דערמאנט יציאת מצרים מ'האט שוין געדארפט מחזק זיין דעם עולם וואס דער קינד פרעגט פארוואס בין איך מחויב מער פון דעם גוי איז די תירוץ וזכרת דאס איז די תירוץ בפשטות דא תוספות וכו' אבער דאס איז די תירוץ בפשטות וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים מילא בין איך מער מחויב פון דעם גוי דאס איז תירוץ בפשטות. די עשרת הדיברות אלע זאכן איז דאך מצוות שכליות וואס געהערט פאר א גוי אויכעט. אבער שבת איז די איינציגע זאך וואס געהערט נאר פאר א איד, און אויף דעם איז דאך טאקע די קשיא פאר אויף דעם איז די תירוץ וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. ווייטער וואס עס שטייט טאקע והגדת לבנך, דאס איז טאקע דווקא די סדר נאכט. און דאס לכתחילה דארף טאקע זיין פאר חצות מיט די אלע ענינים. אזוי ווי מיר זאגן זכור אבער מספר יציאת מצרים כל אותו הלילה, דאס האט שוין נישט מיט די קינדער פאר זיך אליין, איז דאס דאס איז א גאנצע נאכט און ווי ער זאגט אפילו בייטאג אויכעט. והיה כי יאמר אליכם בניכם מה וואס ס'גייט בדרך שאלה ותשובה איז והיה כי יאמר אליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם ואמרתם זבח פסח דאס איז נאר געווען בזמן הבית. וואס ס'שטייט אין והיה כי יביאך מה זאת ואמרת אליו בחוזק יד בדרך הפשט רעדט מען דארט נישט פון סדר נאכט. אז די קינד פרעגט וועגן פדיון הבן וכדומה די ענינים פון בכור פארוואס מאכט מען א עסק פון די בכור? ענטפערט מען אים ווייל די יציאת מצרים, די מכה בפטיש פון יציאת מצרים איז געווען מכת בכורות. על כל פנים, למען תספר באזני בנך ווען בנך שטייט נישט דווקא וועגן סדר נאכט, על כל פנים, וועגן סדר נאכט שטייט נישט דווקא ארויס אין תורה אז ס'איז די ענין בדרך שאלה ותשובה, דאס איז באופן כללי. על כל פנים, לענינינו. איז איז קומען מיר אן צוריק צו דעם, מה הקשר ראש השנה צו זכר ליציאת מצרים? נאר אזוי ווי מיר שמועסן אז יציאת מצרים מיינט נישט נאר די פשט די טרוקענע חלק פון מצרים, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, און ס'איז נישט קיין חסידישע תורה, דאס שטייט אין פשט, חסידישע אידן זאגן עס, ליטווישע אידן, ספרדישע אידן, מזרחיסטן, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, ס'איז א חיוב, הלכה'דיגע חיוב, און מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, ואותנו הוציא משם. וויאזוי? אונז זענען טאקע געווען ארויס פון מצרים? אונזערע זיידעס פאר אפאר טויזנט יאר צוריק, אקעי, פשטות איז ווייל ווען נישט הרי אנו בנינו ובני בנינו, פיין. אבער די פשט איז, אזוי ווי מיר רעדן אסאך מאל פון דעם, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים שלושים שנה וארבע מאות שנה. מילא די 400 יאר, ס'איז נישט מקוים געווארן, מ'רעכנט עס פון לידת יצחק, פשעטלעך, אקעי, ס'איז נישט קיין קשיא. ווייל א נבואה רעה מוז נישט ווערן מקוים כפשוטו, נאר נבואות פון משה רבינו. אבער אנדערע נבואות אפילו ס'שטייט אין תורה מוז נישט ווערן מקוים כפשוטו. ביי עץ הדעת, אנדערע זאכן. און בכלל ס'שטייט נישט אין תורה אין מצרים, ס'שטייט בארץ לא להם. און רש"י זאגט שוין, א גרויסע חידוש אז מ'קען זיין אפילו אין ארץ ישראל, און ס'איז נישט קיין אייגענע שלטון, האט מען די מעלה פון ארץ ישראל, און מ'האט די מעלה פון די גלות אויכעט, עס הייסט בארץ לא להם. אין די היינטיגע צייט מען געפינט זיך אין ארץ ישראל און ליידער א שלטון, די רעכטע מיט די לינקע, און די לינקע זענען בכלל די בעלי בתים, און די רעכטע זענען אויך נישט די גרויסע צדיקים, איז דא די מעלה פון ארץ ישראל און ליידער ליידער די מעלה פון די גלות, די גלות פון די ערב רב וואס דאס איז די ערגסטע, שטייט אין זוהר הקדוש. איז דאס איז נישט קיין קשיא. אבער די מעשה וואס די תורה פארציילט מיט קלאמפערשט מיט די מושב בני ישראל, אקעי, ברית בין הבתרים, אבער סוף סוף דארף דארף מען עס פארשטיין. די תורה פארציילט א מעשה וואס ס'שטימט נישט. איז אונז ווייסן די אמת. איז אחת מהדברים ששינו לתלמי המלך, מ'האט צוגעלייגט בין מצרים ובשאר ארצות, ווייל ברית בין הבתרים איז זייער פיין, אבער אין מציאות זענען די אידן נישט געווען אין מצרים 430 יאר. איז דאס דאס האט מען געדרייט אין קאפ פאר תלמי המלך. אבער וואס אבער וואס איז די אמת'ע תירוץ? די אמת'ע תירוץ איז וואס דער אר"י הקדוש זאגט אל תקרי מצרים אלא מיצר ים. מצרים מיינט מען נישט דווקא מצרים. מצרים מיינט מען אלע שוועריקייטן וואס אידן גייען אריבער מ'זאל נישט וויסן ברוחניות וגשמיות בכלל און בפרט, ווערט אנגערופן מצרים. א מענטש איז אין די קליפה, דאס הייסט מצרים. די נשמה מיט די ניצוצות הקדושות, דער מענטש איז אין די קליפה, די קאפ איז נישט אויפן פלאץ, דאס הייסט מצרים. און פון דעם פסוק זעט מען אז ס'איז נישט קיין חסידישע תורה, דאס איז א מציאות, ווייל טאמער נישט האט נישט די פסוק פונעם מושב בני ישראל קיין שום פשט. די מדרש רעדט שוין אין פרשת תולדות, די פסוק איז זייער שווער, אבער דאס קומט די פסוק זאגן, אז אז נישט יעדע זאך איז פשט. דאס איז דאס איז דאס איז די כח פון די חזל, ס'איז נישט יעדע זאך פשט. און נאכמער פון חסידות וואס דאס איז דער שלימות פון תורה שבעל פה. איז ממילא איז דאס די פשט אז מיר קומען אן צו דעם אז מצרים מיינט מען נישט מצרים, מצרים מיינט מען שוועריקייטן, איז יעדן שבת יעדן יום טוב וואס די נשמה גייט ארויס פון די קליפות, מ'איז זוכה צו קרבת אלוקים, מען הייבט אן צו פארשטיין אז ס'אלעס שטותים און די עיקר איז תורה און עבודת השם, ווערט יציאת מצרים, און פארשטייט זיך דעמאלטס ווערט א גרויסע ענין פון העלאת הניצוצות, יעדן שבת יעדן יום טוב, און פארשטייט זיך אזא הייליגע טאג ווי ראש השנה, איז אוודאי מ'קען זיך נישט פארשטעלן וואס א נשמות האבן תיקונים אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, וויפיל ניצוצות גייען ארויס, אידן טוען תשובה, לב נשבר ונדכה, די קליפות ווערן צובראכן, ממילא ווערן די ניצוצות נתעלה, איז אוודאי דאס איז זכר ליציאת מצרים, ס'ווערט א ס'ווערט א זכר ס'דערמאנט די יציאת מצרים, ווייל ס'ווערט יעדע מאל ווערט מעין יציאת מצרים. זאגן אפאר קלייניקייטן. די ערשטע קריאה. והשם פקד את שרה כאשר אמר, ידוע פון צדיקים, פון רבי מסאטמאר און פון אנדערע צדיקים, אז די ערשטע טאג ראש השנה איז מסוגל צו פועל'ן אויף די ענין פון קינדער, והשם פקד את שרה, די הפטורה. אביסל זיך מתבונן זיין אין די הייליגע קריאה פון ראש השנה, און ממליך דעם אייבערשטן. והשם פקד את שרה כאשר אמר, האט געדענקט, אזוי ווי ער האט געזאגט, ויעש להשם אל שרה כאשר דיבר. שקצים, גוים, ווערן געבוירן, נאך קינדער מיט נאך שרצים, דאס איז גארנישט. אבער אידישע קינדער, יעדע שידוך, יעדע קינד וואס קומט ארויס, איז קערט זיך וועלטן, ווייל דער שטן מקטרג. והשם פקד את שרה כאשר אמר, און נאכדעם אויף די לידה האט געדארפט זיין עקסטער ויעש השם לשרה כאשר דיבר. און זאגט ער ווייטער ותער ותלד שרה לאברהם בין הזקניו, וועט איינרייסן וועלטן ס'זאל ארויסקומען א כלל ישראל, דער שטן האט נישט געלאזט. למועד אשר דיבר אותו אלוקים, ס'האט געמוזט טאקע זיין דער מועד פסח אין דער זמן פון חסד, אין דער זמן וואס איז דער מזל פון די אידישע קינדער, דעמאלטס האט געקענט ארויסקומען דער הייליגער יצחק אבינו פחד יצחק, וואס דאס איז דער שורש פון פחד יצחק, איז דער שורש פון נגלות התורה, דאס איז בחינת יראת השם מלמדכם, דאס איז די עיקר ענין פון מעמד הר סיני, דאס איז די יסוד פון נגלות התורה. סודות התורה איז געווען ביי די גרויסע מענטשן פאר דעם אויכעט. דאס איז די ענין פון נגלות התורה אז יעדער איד, דער פשוט'ער איד, יעדער איינער זאל קענען האבן די אלע ענינים. און מען קען גארנישט האבן קיין סודות התורה באמת אז מען האט נישט די נגלות התורה, די פשט מיטן סוד גייט צוזאמען. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו אשר ילדה לו שרה יצחק. מה הקשר דער גרויסער יצחק, פחד יצחק, דווקא ער איז יצחק? יצחק איז דאך שמחה. רש"י זאגט טאקע, אבער וואס איז די אמת? וואס איז דער שורש הענינים? רש"י זאגט בפשטות וואס איז געווען די סיבה, אבער וואס איז וואס איז טאקע געווען דער שורש הענין? נאר אזוי ווי מיר שמועסן, וויאזוי איז מען זוכה צו שמחה? דווקא דורך די ענין פון פחד. א מענטש מיינט ער וועט זיין א פורק עול תורה. ער וועט אראפווארפן די קאפל, ער וועט ער וועט זיך אנטון דזשינס מיט א אייפאון מיט א סמארטפאון און ער וועט טון וואס ער וויל. און אזוי טראכט ער, ער וועט האבן א שמחת חיים, וואס דארף ער האבן די הגבלות פון די תורה, דאס טאר מען נישט, יענץ טאר מען נישט, מען טאר נישט קוקן דא, מען טאר נישט קוקן דארט, מען טאר נישט טראכטן וואס מען וויל, מען טאר נישט רעדן וואס מען וויל, מען טאר נישט טון וואס מען וויל, זיין א פרייער מענטש אזוי ווי דער גוי, און דעמאלטס וועט ער זיין פרייליך, די הגבלות קוקט אויס נעמט אוועק די שמחה, אבער דער אמת איז ס'בוד, מען רעדט שוין נישט פון דעם וואס ס'שטייט נאר ס'בדוק ומנוסה יעדער נארמאלער מענטש מיט אביסל ניסיון ווייסט אז ס'איז פונקט פארקערט. דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די טבע פון די עבירות, בשעת מעשה איז דאס אזוי געשמאק, אבער איין מינוט שפעטער דאס ברענגט אלע צרות פארן מענטש נישט נאר אויף די אויף יענע וועלט אויף די וועלט, און ס'נעמט אוועק די פרנסה מיט אלע גוטע זאכן, אבער חוץ פון דעם ברענגט עס דיכאון, בפרט די פגם הברית איז בטבע ס'איז בדוק ומנוסה אז ס'ברענגט דיכאון, וששון זימולא. מה שאין כן די קדושת הברית, און באופן כללי פקודי השם ישרים משמחי לב, ס'איז אביסל מקביל, אבער די ערליכע אידן זיי האבן מצב רוח און די אנדערע האבן קיינמאל נישט קיין מצב רוח. ווי דער בארדיטשובער זאגט וויאזוי קען זיין המן שמח וטוב לב ווייל ער האט געגעסן שיריים פון אסתר. א גוי צו א פרייער מענטש קען נישט האבן קיין שמחה. שמחה קענען נאר האבן ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות. בדוק ומנוסה. דווקא יצחק, פחד יצחק, ירא שמים, ער האט די אמת'ע שמחה. און דאס איז ראש השנה, וואס ראש השנה, ראש השנה לכאורה די בחינה פון יראה, דער שופר צו שטעלן די מענטש אויפן פלאץ. ווי זאגט הרב לוי א מורא'דיגע זאך, אז דער שופר מען בלאזט אריין, עס איז אזוי ווי א טענה, מען איז מטעין דעם טעלעפאן, דער מענטש יעדע ראש השנה פילט אן דער אייבערשטער בלאזט אריין אין אונז, ער פילט אן דעם מענטש די לעבן מיט די כוחות הקדושה אויף א גאנץ יאר, ער זאל קענען ער זאל קענען ווייטער ממשיך זיין און מצליח זיין ברוחניות וגשמיות. און דווקא דאס ברענגט די שמחה. די זמן שמחתינו קען נישט זיין אן ראש השנה יום כיפור. און מען רעדט נישט פון דעם וואס בעצם איז וגילו ברעדה אפילו ראש השנה יום כיפור אליין אויכעט. אבער על כל פנים די זמן שמחתינו קען נישט זיין אן ראש השנה. און די שמחה א גאנץ יאר און די הצלחה אלעמאל איז. וימל אברהם את יצחק בנו בן 80 כאשר ציווה אותו אלוקים, אברהם בן מאה שנים ויולד לו את יצחק בנו. אברהם אבינו האט געמוזט זיין אויסגעארבעט אין אלע 100 ספירות אין די 10 ספירות כפול 10, כדי צו אראפברענגען אזא גרויסע נשמה ווי יצחק האט ער געמוזט זיין אויסגעארבעט בן 100 שנה. ותאמר שרה צחוק עשה לי אלוקים, און מען זעט טאקע אז דווקא די לווים וואס זענען געווען מידת הגבורה, זיי האבן די גרויסע לעכטיגקייט פון די שמחה פון די שירה וזמרה. דווקא ביי די אושפיזין פון יצחק הייבט זיך אן די שמחה בית השואבה. דווקא ויין בסוד הגבורה ויין ישמח לבב אנוש. דווקא פורים וואס א זמן פון גבורה וואס איז נתהפך געווארן איז די גרעסטע שמחה. דווקא ר' שמעון וואס האט געהאט א שורש פון גבורה איז ער געווארן דער גרעסטער מליץ יושר. דווקא. פרייטאג צונאכטס די בחינה פון פחד יצחק איז איז זינגט מען די מערסטע שירות ותשבחות. דווקא לוי יצחק דער הייליגער בארדיטשובער וואס לוי איז א נאמען פון גבורה יצחק איז א נאמען פון גבורה איז ער געווארן איז ער געווארן דער גרעסטער מליץ יושר. אויף דעם זאגט רבי שמעון שנו מדותי. לערנטס אפ מיינע מידות, זאגטס נישט איך בין געבוירן מיט א מידה פון גבורה, איך בין אויך געבוירן מיט א מידה פון גבורה און איך בין נתהפך געווארן פון זיין דער גרעסטער מליץ יושר. אהרן הכהן קומט אויך פון א שורש פון גבורה נאר נתהפך געווארן געווארן הוד און רבי שמעון איז געווארן הוד שבהוד, דאס איז די גרעסטע מליצי יושר. און אזוי ווען יצחק וועט ווען יצחק וועט ווערן נמתק זעט מען לעתיד לבוא אז דער גרעסטער מליץ יושר וועט זיין יצחק אבינו. און דאס איז די סוד פון אר"י הקדוש אויך, דאס איז אויך א שורש פון גבורה נאר נמתק געווארן, און ער רעדט באריכות די ענין פון כי לא ידח ממנו נדח, און זייט דעמאלטס איז אפילו אין הלכה איז איז דרייט מען שוין אביסל אנדערש אין דעם ענין אז מען זוכט צו דן זיין לכף זכות אידן פון אונטער די ערד, און די פוסקים זענען אויכעט מסכים צו דעם. ווייל דאס איז דער סוד אז יעדער איד וואס האט נאר א שורש בקדושה דארף מען אים דן זיין לכף זכות און זען צו מתקן זיין און משפיע זיין אויף אים גוטס בזה ובבא. ותאמר שרה צחוק עשה לי אלוקים, דווקא די אלוקים די מידת הגבורה דאס ברענגט די שמחה. כל השומע יצחק לי, דווקא מען הערט דעם שולחן ערוך כפשוטו מען זוכט זיך נישט ארויסצודרייען, ער איז זוכה צו שמחה. ויגדל הילד ויגמל, מען רעדט מארגן באריכות, ויעש אברהם, מארגן וועלן רעדן באריכות ווייטער אין די קריאה, עס איז דא אסאך צו רעדן דא. דערווייל לאמיר זאגן אביסל מצוות המלך און זיך געבן א ריר. דין נגעי בתים, דער אייבערשטער האט געהייסן, ס'איז דאך אלע זאכן וואס מטמא זיין א בית המנוגע. די נגעי אבנים, האבן שוין גערעדט איז אינגאנצן נישט בדרך הטבע, אבער ווען די אידן בין בית ראשון האבן זיי זוכה געווען צו ניסים שלא כדרך הטבע בין לטב ובין למוטב. ישראל כשעולין עולין עד לרקיע שיורדין יורדין עד לעפר, נישט ווי די נישט ווי די וואס ווילן דרייען אין קאפ. אז א איד קען נאך זיין ערגער פון א גוי, ווייל דער ערגסטער איד איז בעסער פון א בעסטן גוי, מען רעדט נישט פון די 20% ערב רב די שמאלנים די עמלקים, אבער על כל פנים נישט דאס מיינט מען, נאר מיינט אזוי ווי ווען אידן זענען מצליח איז דאס שלא כדרך הטבע, איז ווען אידן כאפן ווען אידן כאפן פעטש אויף אלע שונאי ישראל איז דאס אויך שלא כדרך הטבע. אידן, די כלל ישראל האט נישט מיט דרך הטבע צו טון. און די זאכן בזמן פון בית ראשון האט מען עס געזען אויף א מורא'דיגע אופן, ס'איז געווען א התגלות אלוקית, אז ס'האט געקענט זיין נגעים אין די בתים, אין די קליידער, וואס מ'האט ממש מ'האט געזען דעם אייבערשטן קלאר. און לפעמים איז דאס געווען באופן חיובי ווען מ'איז אריין אין ארץ ישראל אז דווקא מ'באקומט אמאל א עונש פון א נגע, און אזוי ווי ער האט תשובה געטון איז נישט נאר האט ער געטראפן אז דא איז געווען גאר א גרויסע אוצר, נאר ס'האט געדארפט קומען אויף דעם אופן ווייל גבורות גשמים, אז עס קומט דאך אזוי ווי מ'זעט אזוי ווי ר' נחמן זאגט אז ס'מאכט זיך א ענין פון כעס און אז ער האט שכל צו זיך איינהאלטן קומט נאכדעם די געלט, עס קומט אלעס פון די זעלבע פלאץ. לאמיר גיין ווייטער דיני הזב. נישט אריינגיין אין די גאנצע פרייוועט, אבער באופן כללי וויל איך זאגן א זאך וואס איך רעד וואס איך רעד עס איבער אלעמאל, איז ער ברענגט דא בפשטות אז דער אייבערשטער האט אונז מרחיק געווען פון מותרות, אז אפילו קדש עצמך במותר לך זיך נישט אנפרעסן צופיל, בפרט אינמיטן וואך, און די זיבה קומט על רוב פון פון פרעסן צופיל, צופיל ליגן און עסן, פון דעם קומט זיבה ביי א מאן צו ביי א פרוי, אזוי זאגט די גמרא, דרכא דמיכלא יתירא לאתויי לידי זיבה, ס'איז בדרך הטבע אז מ'עסט צופיל ברענגט עס זיבה. איז פרעגט ער שוין דא די קשיא, איז דאך די גמרא זאגט דאך איינע פון די זיבן זאכן וואס מ'איז בודק, וואס טאמער ס'איז קשור צו איינע פון די זיבן זאכן האט עס נישט קיין דין זיבה, איינע פון די זאכן אויב מ'ווייסט אז ס'קומט פון אסאך עסן איז דאס א נאטירליכע זאך און דעמאלטס איז עס נישט קיין זיבה. און וואס איז פשט פון דעם? איז ער ענטפערט זיין תירוץ, אבער פשטות דארף מען טאקע ענטפערן אז אין הכי נמי. דרכא דמיכלא יתירא לאתויי לידי זיבה, אבער דער זיבה איז טאקע נישט מטמא. א זיבה וואס איז מטמא, האבן מיר שוין גערעדט נעכטן צו אנדערע זמנים, איז דווקא אזעלכע סארט זיבה וואס איז נישט בדרך הטבע. אזוי ווי למשל, דאס איז זאכן וואס נארמאל דארף עס נישט פאסירן נישט ביי א מאן און נישט ביי א פרוי, א פרוי האט זיך אירע טעג וואס ס'קומט וואס ס'קומט די נידה, און ביי א מאן איז דא זיינע זאכן, דאס איז אלעס פון חטא פון עץ הדעת. אבער ווען ס'קומט אויף א אופן וואס בדרך הטבע קומט עס נישט, איז איז פשט אז דאס קומט נישט וועגן עץ הדעת, נאר ס'קומט וועגן דיינע פרייוועט עבירות. דעמאלט דארף מען שוין זיין נקיים, על כל פנים פאר טומאה וטהרה, און מ'דארף ברענגען א קרבן וכו' וכו'. איז דאס איז געווען די אלעס וואס איז געווען אין בית ראשון, וואס איז געווען א מורא'דיגע התגלות אלוקית. דאס איז די ענין פון מצורע, די ענין פון זיבה, אז ס'איז ממש געווען ענינים פון שלא כדרך הטבע, דער אייבערשטער האט געוויזן פאר א מענטש, דו ביסט נישט בסדר, מ'דארף תשובה טון. ס'איז געווען אויף א אופן אז מ'האט עס נישט געקענט אריינלייגן אין טבע. ואם תלכו עמי קרי, עסט פרובירן מיט כח צו עס אריינלייגן אין טבע, איך וועל מאכן נאך אזעלכע מיני זאכן וואס דו וועסט שוין נישט קענען אריינלייגן אין טבע. עסט נאך פרובירן ווייטער מיט כח צו עס אריינלייגן אין טבע, כ'וועל מאכן נאך זאכן ביז דו וועסט מוזן מודה זיין אז ס'איז שלא כדרך הטבע. אבער אז א מענטש פארשטייט גלייך אפילו אויף זאכן וואס איז דרך הטבע אז ס'איז דער אייבישטער, דארף ער נישט אנקומען צו די אלע זאכן. אבער על כל פנים, דער אייבישטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו צוריק צו די התגלות אלוקית וואס איז געווען אין בית ראשון, וואס איז געווען רעדה אחוזתם שם חלקי יולדה, כשם שבא לראות כך בא ליראות, מ'האט געקענט זען דעם אייבערשטן קלאר אז אלעס איז דער אייבערשטער, מ'האט געקענט זען קלאר אז מ'גייט בדרך התורה איז מען מצליח און אז נישט איז חס ושלום פארקערט, ס'זאל צוריק ווערן די התגלות אלוקית, מ'זאל קענען זיין גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה, און זוכה זיין צו אלע ישועות, א כתיבה וחתימה טובה.